Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. The Lotha Civil Society Organization aro Joint Action Committee khan para tu hoile jua kali laga din Wokha Deputy Commissioner aro SDO National Highway laga office khan bon kurina thaka tu khulai dishe koi ase. Jua kali morning tai khan para Lotha Hoho building te ekta emergency meeting loi kena etu office khulai dibole laga faisla loishe koi ase. Hoilebi tai khan para janaishe ki jodi concerned contractors khan para February 17 laga age din para National Highway 2 laga rasta tu banai shuru kuri dia nai koile tu tai khan para tu hoile etia office khulai di kena thaka tu aru bi bon kuri dibo koi ase, aru etu eneka tai khan para etia bandh suspend kuri di kena thaka tu aru shuru kuri dibo koina enia etia khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. The Nagaland Public Rights Awareness and Action Forum khan para tu hoile jua kali laga din ami khan state Nagaland laga every department te corruption khan hoi thaka opor te awaz uthaishe. Forum khan para claim kurishe ki government servants khan para tu hoile contractors aro politicians khan logote mili kena public benefit programs khan misuse kuri di ase koi ase. Etia forum khan para tu hoile Comptroller and Auditor General, CAG khan para poila social, economic, general and revenue sector laga report ekta di kena thaka te tai khan para etu report sai kena eneka koi ase ki ami khan laga state government para tu hoile center laga directive violate kurishe koi ase, mane center khan para koina thaka hisab para kam kuri nai koi ase. Aru etu ki thakishe koile tu ami khan laga state government para tu hoile superior kerosene oil, SKO tu loi kena public distribution system, PDS under te beneficiaries khan ke nadi kena market te bikai dishe koi ase, mane beneficiaries khan ke bhag nokuri kena market te bikai dishe koishe. Ami khan state government para tu hoile 6113.19 kiloliter laga kerosene, jintu 19.56 crore dam la thakishe, etu loi kena market te di dishe koina eneka CAG khan laga report te di kena ase koishe. Etu eneka kena CAG khan laga report te etu bi janibole pari ase ki 2019 aru 2022 laga sal bitor te ami khan laga state government khan para kerosene lua la data di kena thaka te thik na thaka la eneka bishi dikhi paishe koi ase. Investigation te etu bi janibole pari ase ki ami la state government khan para 4971 kiloliter laga kerosene tu loi kena 51 individuals khan ke bhag kuri dishe koina thaka te 1139.19 kiloliter laga kerosene tu hoile kun ke dishe etu laga record khan tu di kena nai koi ase. Forum khan para tu hoile etia state government khan ke etu laga mamla opor te departmental inquiry shuru kuri dibole koi ase, aro kun officials khan etu corruption te involve kuri kena ase etu khan ke dhori bole koi ase. Tate jodi government khan para tai khan laga etu demand opor te sai dia nai koile tu forum khan para tu hoile tai khan nijor course of action lobo koina eneka yate khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. United Sangtam Region GPRN khan para tu hoile jua kali warn kurishe ki tai khan laga jurisdiction bitor te drugs nohoile bi dusra bia saman khan bikabole opor total ban kuribo koi ase. Etu bi inform kurishe ki tai khan jaga te business kuri thaka khan Sunday din te ketia bi khulabole nadibo koi ase, aro khali pharmacy khan ekla khulabole paribo koishe. Aro government employees khan kun kam te nai kena public khan ke dikdari di thake, etu khan ke bi etia para tai khan jaga te etu khan nokuri bole koi ase. United Sangtam Region GPRN khan para janaishe ki tai khan laga etu statement toh hoile warning dia laga hisab para bhabna kuri lobole lage koi ase, aro tate jodi kun para hoile bi tai khan laga etu order opor khilaf kuri kena jaishe koile tu etu manu khan opor te bishi kara saza dibo koina eneka yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Eastern Nagaland Gazetted Officers Association khan para jua kali Dimapur te ENPO, TOC teams, ENLU, ENSF, ENWO aro atta tribal body laga president khan logote meeting lua te eneka janibole pari ase ki Eastern Nagaland Civil Society Organization khan para tu hoile Ministry of Home Affairs khan para di kena thaka Memorandum of Settlement, MOS draft tu hoile etu reject kuri dishe koi ase. Eastern Nagaland laga organizations khan para eneka janaishe ki MHA khan para di kena thaka MOS draft te bishi wala tu Autonomous Council dibole laga eneka kotha khan kuri kena ase koishe. Jintu tai khan para tu hoile etu ketia bi accept nokuribo koina eneka khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Civil service aspirants khan nimite etu bi 43 Tapi Assembly Constituency Mon District khan nimite ekta bhal khobor ahi ase ki MLA and advisor Wangpang Konyak para tu hoile Mavericks Academy khan logote collaboration kuri kena tai laga constituency bitor para 10 ta aspirants kun MPSC Civil Service Examination 2024 crack kuribole mon thaki ase, tai khan nimite tai khan ke sponsored kuri dibo koishe. Candidate selection process te fairness thakibo nimite written exam dibo koishe. Coaching tu Kohima para lobole thaka nimite aspirants khan tu hoile buhibole laga jaga tu nijor para sabole lage koishe. Aro etu sponsorship tu hoile khali Mavericks Academy Kohima te applicable hobo koi ase. Mane dusra coaching centers khan te etu sponsorship tu nocholibo koi ase. Aro sponsorship para tu hoile prelims, mains, viva etu laga coaching fee khan sob cover kuribo koishe. Aru application tu hoile khali 43 Tapi Assembly Constituency te thaka aspirants khan laga ekla accept kuribo koi ase. Etu sponsorship opportunity laga last date tu hoile 5th March 2024 te kuri kena ase. Aru test dibole laga, mane candidates chunibole laga tu hoile 9 March 2024 te lobo koise. Tate kun khan etu sponsorship te apply kuribole mon thaki ase, etu manu khan tu hoile ami screen te dikhi na thaka number Mister Wangkong Konyak ke contact kuribole koi ase. Hoile bi tate ekta yad kuri kena thakibole laga tu hoile etu opportunity tu hoile khali 43 Tapi Assembly Constituency laga manu khan ekla karne ase koina etu apni ke janai di ase. UPSC exam dibole kuri kena thaka chukri ekjon laga opor te bia kam kuri dia laga connection te jua kali officials khan pra Uttar Pradesh laga Additional Superintendent of Police ke suspend kuri dishe koi ase. Accused ASP laga naam tu Rahul Srivastava ase, aru tai pra victim opor te bia kam kuri na pregnant kuri dia piche te tai ke jabardast kuri kena abortion kuribole koise koi ase. Report la hisab te etu ghatna hua tu hoile jua sal November laga mohina te hoise koi ase. Hoile bi enika janibole pari ase ki victim tu 2019 laga sal te UPSC la exam prepare kuri thaka samay Facebook pra accused ke contact kuribole parise koi ase. Kuntu te accused pra ekdin victim ke exam laga notes khan dibo koina enika hotel te matise koi ase. Etu time te accused pra tai opor te bia kam kuri dise koi ase, aru bia kam kuri laga video banai di kena victim opor te blackmail kuri kena bar bar tai opor te bia kam kuri thakise koi ase. Etia victim logot te pra complaint pa hisab pra officials khan pra tu hoile accused ASP ke suspend kuri dise, aru tai opor te departmental inquiry shuru kuri dise koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu imane thakise, aru video khushi paise koile tu like aru share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.